Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Malanda, kuv muaj 25 xyoos. Kuv xav los piav ib ntu nyob hauv kuv lub neej uas kuv tau ntsib ib tug hluas nraug thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau high school. Hnub thib ib uas kuv mus kawm ntawv pem high school, kuv tsis paub leej twg li. Kuv tsis pom kuv cov phooj ywg nyob qhov twg, kuv thiaj li mus rau hoob thib ib uas yog science. Thaum kuv mus txog hauv, kuv tsis paub leej twg li, ces kuv pom kuv lub npe nyob rau ntawm ib lub rooj, kuv thiaj li mus zaum ntawm kuv qhov chaw. Thaum kuv zaum ntawd twb muaj ob tug tib neeg zaum ntawm ua ntej lawm, kuv tsis paub xyov nkawd yog leej twg, ib tug zoo li yog Meskas, ho ib tug zoo li nws yog Hmoob. Peb zaum ua ke tsis muaj neeg hais lus li. Nyob ib pliag ces txog lub sij hawm uas peb pib kawm ntawv lawm. Tus nais khu thiaj li hais rau peb hais tias kom peb sawv daws sib tham es kom peb sib paub, peb thiaj li ua tau ib pab group ua ke. Thaum hais li no mas kuv tsis xav ua li, vim kuv yog ib tug neeg txaj txaj muag. Ces tus hluas Hmoob thiaj li pib ua ntej. Nws hais tias, Nyob zoo, kuv lub npe yog Kheev, kuv los pem lub tsev kawm ntawv middle school no los. Thaum kuv kawm tag ces kuv xav ua ib tug computer science. Thaum nws hais tas ces yog kuv thib lawm. Kuv thiaj li hais rau lawv hais tias, Nyob zoo, kuv lub npe yog Malanda, kuv los pem lub tsev kawm ntawv no los. Thaum kuv kawm ntawv tag ces kuv xav ua ib tug esthetician. Esthetician no nws yog ib tug neeg uas pab tus tib neeg lub ntsej muag lossis cov nqaij kom nws zoo. Peb hais li no tag lawm ces nyob ib pliag tus nais khu rov qab los qhia peb lawm. Kawm hoob no tag ces peb mus rau hoob thib ob. Mus rau hoob thib ob no los kuv yeej tsis pom kuv cov phooj ywg li. Tej zaum lawv tsis los kawm lub high school no. Kawm ntawv tas lawm ces txog lub sij hawm peb mus noj mov, kuv thiaj li rov qab mus pom tus hluas nraug Kheev puas tab. Thaum kuv pom nws zoo li nws ntsia tuaj rau kuv, ces kuv txawm pib txaj muag, kuv thiaj li ua zoo li kuv tsis pom nws. Kuv twb tsis nco qab xav dab tsi li, ces kuv thiaj li mus noj mov lawm. Thaum kuv mus noj mov kuv thiaj li mus pom kuv cov phooj ywg, ces kuv thiaj li mus nrog lawv zaum ua ke. Peb sib tham lom zem kawg nkaus li. Hnub ntawd ces kuv thiaj li zoo siab me ntsis hais tias kuv muaj ib co phooj ywg los kawm ntawv lub tsev no thiab. Tag kis rov qab mus kawm ntawv dua, tab sis hnub no ces tsis laib kawm cov hoob qub lawm. Lub high school no nws muaj ob daim schedule, ib hnub yus kawm ib co hoob, ces hnub tom qab yus kawm ib co hoob txawv lawm. Cov hoob nws sib hloov mus li no. Daim schedule thib ob no ces kuv tau kawm nrog kuv cov phooj ywg. Kuv nyiam kuv daim schedule thib ob no tshaj daim schedule thib ib. Hnub thib peb rov qab mus kawm ntawv, ces hnub no kuv rov qab mus kawm cov hoob nyob ntawm daim schedule thib ib. Kuv rov qab mus kawm hoob science dua. Thaum peb kawm ntawv no ces peb muaj ib qho project tus nais khu hais kom peb ua. Thaum no ces tsuas yog kuv thiab Kheev wb lawm xwb, tus Meskas nws tsis tuaj hnub ntawd. Tus nais khu muab ib co khoom los rau peb, es kom peb muab tso hauv cov dej saib qhov khoom twg nws yuav ntab los saib nws yuav tog. Muab ib phiab dej los rau peb es kom peb muab cov khoom tso rau hauv. Thaum no ces kuv ua tus sau, ho Kheev ua tus muab cov khoom tso rau hauv cov dej. Xyov yog nws txhob txwm los nws ua yuam kev, es nws muab cov khoom tso rau hauv cov dej, cov dej thiaj li txawm tuaj los kuv. Thaum no nws thiaj li hais sorry rau kuv. Thaum nws ua dej los kuv zoo li nws zoo zoo siab, kuv thiaj li hais tias tsis ua cas. Hnub ntawd thaum txog sij hawm noj mov, zoo li nws xav los nrog kuv zaum ua ke hauv hoob noj mov, tab sis kuv mus nrog kuv cov phooj ywg zaum lawm, ces nws thiaj li mus nrog nws cov phooj ywg zaum lawm thiab. Tau ob hnub tom qab rov qab mus kawm hoob science dua. Hnub no thaum kuv mus txog rau hauv hoob, Kheev thiaj li nug kuv tias, Malanda, koj puas muaj Facebook ne? Kuv thiaj li teb nws tias, kuv muaj Facebook mas. Ces Kheev thiaj li hais rau kuv tias, los, es koj tus Facebook hu li cas? Koj puas kam kuv add koj? Kuv teb Kheev tias, add kuv tau los mas, kuv tus Facebook yog Malanda xwb os. Thaum no mas zoo li kuv ib ce kuj kub thiab muaj siab kawg li. Kuv thiaj li xav tias, puas yog nws nyiam kuv lawm ne? Thaum no kuv twb tsis xav dab tsi rau nws li. Hnub ntawd thaum kuv mus txog tsev, ces kuv tseem ua hauj lwm ua cas kuv ho pom nws sau ib qho ntawv tuaj rau kuv. Nws sau hais tias, Hey Malanda, koj ua dab tsi os? Kuv pom li no, tab sis kuv tsis teb nws. Nyob li ob peb xuab moos tom qab ces kuv ua hauj lwm tag lawm, kuv mam li teb nws hais tias, Hi, kuv ua hauj lwm xwb os. Ces nws thiaj li teb kiag rau kuv tias, Los, es koj puas khoom tham os? Kuv tos li 5 nas this kuv mam li teb nws. Kuv hais tias, Tsis khoom os, kuv tseem ua hauj lwm os. Tab sis kuv twb tsis ua lawm. Nws thiaj li sau tias, Los, ces ib pliag kuv mam rov qab text koj. Ces thaum no kuv tsis teb nws lawm. Peb twb mus kawm ntawv tau ob peb vij, Kheev thiab kuv wb yeej sib tham me ntsis. Ces thaum no kuv kuv yeej pib nyiam Kheej lawm thiab. Hnub no rov qab mus kawm ntawv dua, tab sis kuv muaj ib qho doctor appointment, kuv tau mus thaum sawv ntxov mus saib kuv cov quas hniav. Thaum kuv ua quas hniav tas lawm ces kuv thiaj li rov qab mus pem school. Hnub no peb muaj ib qho xeem nyob rau hauv computer. Kuv mus lig lawm ces kuv thiaj li tau pib kuv daim xeem li. Kuv thiab Kheej wb laib zaum ua ke, vim hais tias wb tus number nyob ua ke. Thaum kuv ua qhov xeem no, cas kuv pheej pom Kheej ntsiag tuaj rau kuv tas li. Thaum kuv tig mus saib nws ces nws rov qab tig mus saib nws lub computer lawm. Thaum no ces lawv txhua tus twb ua lawv daim xeem tag lawm. Kuv tuaj lig lawm ces kuv thiaj li tseem ua kuv daim xeem xwb. Tus nais khu thiaj li hais tias sij hawm tag lawm ces kom peb mus rau hoob thib ob, tab sis cov ua daim xeem no tsis tau tas, ces kav tsij ua kom tag, es nws mam li muab ib daim ntawv rau peb nqa mus rau peb tus nais khu hais tias peb tseem ua daim xeem no tsis tau tiav. Thaum no ces tshuav kuv thiab Kheej lawm xwb. Kuv thiaj li xav hais tias ua li cas Kheej yuav ua nws daim test ntev ua luaj li. Thaum tshuav wb lawm xwb ces Kheej thiaj li hais rau kuv hais tias, Melinda, koj puas xav wb cheat na lossis yog khib koom? Kuv thiaj li teb hais tias, no. Ces kuv pom nws luag ntxhi rov qab mus ua nws daim xeem lawm. Kuv xav mas nws yeej ua tag lawm, tab sis ntshe nws xav nrog kuv nyob es nws thiaj li ua qab qeeb xwb. Li 20 nas this tom qab kuv ua kuv daim xeem tag, ces Kheej ho ua nws daim xeem tag lawm thiab. Thaum no wb thiaj li mus rau hauv tus nais khu science. Nws thiaj li muab ib daim pass rau wb ob leeg, kom wb nqa mus rau tus nais khu thib ob es thiaj li tsis muaj teeb meem. Thaum wb laib daim pass no wb thiaj li tawm mus rau sab nraud hallway. Thaum no ces kuv hoob nyob ib sab, ho Kheej hoob nws nyob rau sab hauv lawm. Wb sib ntsia ib pliag li 5 second, zoo li Kheej xav hais dab tsi rau kuv, tab sis nws tsis hais, ces wb thiaj li hais npais, nyias thiaj li mus rau nyias hoob lawm. Thaum no kuv twb nyiam Kheej me me lawm, kuv xav kom nws nrog kuv mus kuv hoob es nws mam li mus nws hoob, tab sis kav liam mas twb tau ib vij tom qab rov qab tau hoob science dua. Lub sij hawm no ces yuav txog peb lub school dance lossis yog homecoming. Kheej wb yeej sib tham me ntsis, kuv los yeej nyiam nws me me lawm. Kuv xav kom nws nug kuv es nrog kuv mus homecoming. Wb nyob hauv hoob science tsis muaj dab tsi ua, wb thiaj li hais lus ua si lawm xwb. Kheej thiaj li nug kuv hais tias, Melinda, koj puas mus qhov dance os? Thaum no mas kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv thiaj li teb Kheej hais tias, kuv mus mas, es koj ne, koj puas mus? Thaum no Kheej thiaj li teb kuv tias, kuv tsis mus, twb tsis muaj leej twg nrog kuv mus es. Thaum no kuv lub siab mob ib teg, kuv tsis paub yuav ua li cas li lawm. Yuav quaj los tsis zoo quaj, yuav hais kom nws nrog kuv mus los tsis zoo hais. Kuv thiaj li nyo kuv taub hau mus rau hauv, ces kuv ob lub kua muag thiaj li poob. Kuv xav rau kuv tus kheej tias, Kheej tsis nyiam kuv los yog ua li cas ne? Wb twb sib tham los tau ib lub hlis lawm, es zoo li nws yeej nyiam kuv, thiab kuv los yeej nyiam nws lawm thiab. Es ua cas nws ho tsis hais kom kuv nrog nws mus qhov dance no? Los yog nws twb muaj ib tug lawm, es nws lam tham kuv ua si lawm xwb? Kuv thiaj li kav liam es nrog kuv cov phooj ywg mus qhov dance no. Thaum no zoo li Kheej tsis tshua sau ntawv tuaj rau kuv lawm, kuv los tsis xav teb Kheej lawm thiab. Tom qab no ntawm hoob science peb mag hloov chaw zaum, ces Kheej wb tsis laib zaum ua ke lawm. Tsis paub xyov ua cas Kheej cia li tsis nrog kuv hais lus lawm. Thaum no kuv yeej nyiam Kheej, kuv tos kom nws nug kuv saib kuv puas kam ua nws tus hluas nkauj, los ua cas nws cia li tsis nug kuv li, thiab nws tsis nrog kuv tham li lawm. Kawm ntawv xyoo ntawd tag lawm ces peb mus rau hoob 10. Thaum no Kheej wb yeej tsis tau ib hoob kawm ua ke li. Wb sib ntsib hauv hallway los Kheej yeej tsis hais nyob zoo rau kuv li. Thaum no kuv tu siab heev, kuv thiaj li muab Kheej lwv hauv Facebook lossis unfriend Kheej, es tsis ua nws tus phooj ywg rau hauv Facebook lawm. Tau ib xyoos tom qab ntxiv, kuv yeej tsis pom Kheej hauv lub tsev kawm ntawv no. Kuv xav hais tias Kheej twb khiav tsev kawm ntawv lawm, ces kuv thiaj li ua tau ib siab tsis nco txog nws. Muaj ib hnub peb lub school muaj ib qho meeting uas yog tag nrho hoob 11 los nyob ua ke. Kuv thiaj li rov qab pom Kheej, ces nws thiaj li los nrog kuv tham. Kuv hais rau nws tias, Kheej, kuv xav tias koj khiav tsev kawm ntawv lawm no. Kheej thiaj li teb kuv tias, kuv tsis tau khiav tsev kawm ntawv, kuv tseem kawm lub tsev kawm ntawv no. Melinda, koj nyob li cas lawm? Kuv thiaj li teb Kheej tias, los, kuv nyob zoo thiab. Thaum no ces peb yuav tau mus ua lwm yam, Kheej wb tsuas hais tau ob peb lo lus no xwb. Thaum no kuv pom Kheej los kuv yeej tsis nyiam nws. Yog hais tias nws nug kuv kom kuv ua nws tus hluas nkauj los kuv yeej tsis kam. Thaum peb mus rau hoob 12 lawm, kuv thiaj li ua tau ib siab es tsis khev Kheej lawm. Peb kawm ntawv tag es txog sij hawm peb peb mus los peb daim diploma. Kuv thiaj li rov qab ntsib Kheev. Kheev thiaj li nug kuv tias, Melinda, koj puas kam nrog kuv thaij ib thaj duab? Kuv teb Kheev tias, Aw, tau mas. Thiaj li thaij ib thaj duab ua ke. Ces thaum thaij tag Kheev thiaj li rov qab mus lawm los kuv twb tsis kheev Kheev, kuv twb ua tau ib siab tsis nco txog Kheev lawm. Tau ob xyoos tom qab peb kawm tag high school, kuv pom Kheev sau ntawv tuaj rau kuv, nws sau tias, Melinda, tau ntev ntev lawm es koj nyob li cas lawm os? Koj puas muaj sij hawm os? Kuv xav nrog koj tham. Kuv pom li no los kuv yeej tsis teb Kheev, kuv twb ua tau ib siab tsis nco txog nws lawm. Tsis paub hais tias xyov yog Kheev lam sau los ua li cas, kuv twb tsis xav teb nws. Nws thiaj li nug kuv ib tug phooj ywg kom kuv muab kuv tus xov tooj rau nws los kuv yeej tsis kam muab. Kheev hu kuv hauv Facebook los kuv yeej tsis teb nws, kuv tsis xav nrog nws tham ntxiv li lawm. Los txog lub sij hawm no, kuv twb los ua ib tug esthetician los nyob nyob kuv pheej tseem pom Kheev sau ntawv tuaj rau kuv. Ces muaj ib hnub Kheev sau ib qho ntawv rau kuv hais tias, Melinda, kuv thov txim os, kuv yuav tsis thab koj lawm os. Kuv xav kom koj mus tau ib lub neej zoo, kuv nrog koj zoo siab thiab os. Kheev, kuv yeej nyiam koj. Yog hais tias koj lam nug kuv thaum wb tseem nyob high school ua ke, ces kuv yeej kam ua koj tus hluas nkauj. Ces tej zaum hnub no los wb yeej tseem nyob ua ke, lossis wb yeej tseem sib tham ua ke os. Kuv twb muaj kuv ib tug lawm os, es koj ua ib siab mus mog. Qhov no kuv uas yog Kheev xav los hais ib lo lus rau koj Melinda. Melinda, kuv thov txim os, kuv xav los qhia qhov tseeb rau koj. Twb yog koj muaj hnub nyoog nrug kuv lawm es kuv thiaj li tsis muaj peev xwm los nug koj thiab tham koj. Twb yog cov laus hais tias kom tsis txhob tham tus hluas nkauj laus dua yus es thiaj li zoo. Tab sis kuv muab xav lawm mas, tej zaum qhov ntawd yeej tsis tseem ceeb dab tsi li os. Yog yus sib hlub lawm ces laus dua ib xyoos xwb los yeej tsis ua li cas li. Melinda, yog koj hnov zaj dab neeg ntawm no ces thov koj teb kuv ib los, kuv xav hais thov txim rau koj thiab nrog koj tham txog kuv lub neej tu siab uas kuv tsis tau koj. Kuv yeej khuv xim koj tshaj plaws li os. Kuv yeej tseem nyiam koj thiab nco koj, Melinda.